neli non kaningje nang ko athege lapoelo atumi tahai isi KSA a group atum abang hala Dr. Mumin Phan Perem Nangji per a group atum abang tahai nilipan ke bok tu ason lo alang litu neli KSA ke doa na phan si neli ki putot tu alam setan neli dak lam klar ke pigang tung la pohelo neli KSA ka do ya phan lagi pu bali lage KSA akapre ka KSA tum ke Mumin Phan Perem pek Nangji po alam laben kongres pan pe hai vek Nangji po alam bang ga alang litum ningje dunde akapre ka tum ke som atum da po khat ningje dunde lai siang group atum bang ningje lo la si nil litum pu kang tung ga alang litum pan ke kang cek la puali la tribes atum aphan tribes atum ang bong kapachi un e akam claim piglo ar lopen bang Assam government tum claim lo ke RSS atum bongosena atum claim lo la ke ar lopen si bang claim lo la si hala election hod BJP apan attack to kede amar Dr. Mumin Phanan personally attack ware la bang sinil tum ke kache kroy dundi athima la puson lo te hala garu atum han kelang un e la son nak naksi vi e pon det lo bang la son pa pe pon long le det nan ji pu sinil tum la isi ke khang don son lo ka pamatha long le det ji apan itum karbi atum garu atum han kelang un e la poli khasi atum han kelang un e la poli Kukia pan ke langot ne, di masa pan ke langot ne, ba kapre ka tribe tum pan itum ke langot ne palam dak abit. Lasi Dr. Mumin apan attack mereka, BJP apan attack tede, BJP atum si alang lipan kapet lo kente. Karbi atum ang bong BJP do, hala tum anda Dr. Mumin pan si kapet lo kente. Lasi ili ka attack nangi ke BJP pan si attack nangi. La Dr. Mumin Phan kapang tang ke wan flut atum ko mat atum lo la ke BJP atum BJP ang gong lo te karbi atum na ulu alang itum ban si kapere nangi la ke BJP long dun ri po bang si pu nangi Dr. Mumin Phan Perem nangi pu chok la bang ke chok chi ko zen tum matha la ke tribalism la pen tribal ang gong che chok det na ba che lang un e de che chok che se ta che lang un e det na po pak ne li tum la si ke khang dun kam tum pen non an ta khang dun ning tum lang la bang ke athema karbi anglong che rai nang ji polong tan te hala 6 schedule pangtang nang ji la pen 6 schedule pangtang thu the de ma MSC constituency ke Chiatom Phan reserve piden nang ji po alam kaning ji ke la ke hala Dr. Mumin try Kapreka tribe Tuman regional council ke hang part ala bang si kapere me mulo lo alam langdam pe melate athema tribal areas pusi paragraph 20 pen itum phanan pulo itum ade aphan itum phanan reserve piden lo tribal domphan Karbi apan pugadi paragraph 20 ke Karbi areas pul harang pugadi tribal areas pul Karbi apan talo kadu bi tribal doman sara karizar people ande karizar pi tribal doman karizar pi det along lesi ako tribal kali det doman reserve pi tunani pulot de amin ning kedam or thokedam alam kele dam mange law ting benke la karizar pi analong leke IMSC area ke la ke Karbi Anglong kalidet po lagi akhirnya lagi tribal areas kalidet po ke lagi la sihala bang si serious muchok lo anke ili tum congress a candidate boka janpen alam lige meeting lo masih declare dulu ke cia tu mapan constituency reserve pidet nang jipu ko ana ala reserve pinangi pula te itu ke sini lor ke Deupani lo lapen ke Bukajan lo reserve pidet ni lapen hala ke cie tum nang ongbong po jo percentage attack si
kasalam apa percentage la tum nang ong bom lo te akapret ako reserve pitul bom nang po la pun anke lage hala di Dr. Momin bang number district pinchoni pulo laga outside Karbi Anglong lo je plani apa non reserve pidet nahi pulo la reserve pidet lo te la ta Karbi Anglong ang tan lo je plani lage Karbi Anglong arlu galilu number district le pinchong sudet sita lage Karbi Anglong kalidet po la penhara reserve pichudet lo te la bang ta Karbi Anglong kalidet po la si Momin fan peremra Congress fan pe hai nangi pu pu parte APHLC fan pe hai nangi pu pe poning ye wang bede APHLC dunge ni tunge number district pinchong da ni tung che kroi dunde la pen ke constituency Karbi tribe candidate atom fan ka reserve pi po bang dan jum che kroi dunde ni tum bang ke andela APHLC lo lai ke minai la pen Chuningan ke ba chu ningkan chiktuyan thom si aprong pen anta bukajan ke APHLC lo kang tang nei fan pe hai nang pu thu the Congress fan hala ke tha kang tung karbia adet kapi phu kang tung a fan pe hai nang pu thu ro la sineli tung ke ka si kroi dun de non ta kere me me alang li Congress adet lo te bang assembly lo ningje don tan lo te tung ke party constituency hini ke thom pon det pol ke Karbi Anglong kali ket pu thak dak pol ke a loting a ron ating ben loting anje pir the ke kachari ke a ron ating si chari ji ke mate constitution ating ben ji claim ji law ating ben ji claim ji lake ke thak lo tribal area po tribal atom han ka reserve pe po si tribal kali jet atom han si aku reserve to de ji polote lake tribal areas kalidet pola mene thak dak bo e beng pet bo lagi lahelo alam mang lagi bang no namai ke nang khan thi lai go alam hala ke che tum akathe tum ningje nam de lai go alam seta la bongo sena RSS tum bang kimia to lai go alam ke la si tum lam kan ningje do nanta cheri chok chok nani la bang la det ka pi phuk akam bang e claim nang ni ku ni tum ka chon ning ri ke jok seta non student atum ajha tum mo chini bom alang litung ta study bomb lo te chini bom po la si alang litung non ni tum fan ning ke oi tum sita mo chini ji ako chini da prang lo te mesen ko study non la bang e study da non chini non an ke mesen ji itu la si ni li lam kape klar kang tu ni ki puge kadu ya PSA pulong le pupe la isi APSA group domba la CPIML domba ko la anak ni tung ning ke dok de dang ke la hen do la